Ofiire amanyirwe nka Nicholas Naturinda Abdukarim ow'emyaka 33 ou abaingi babaire nibamanya nka Musiraamu, enzaarwa ya Rwakakara y'okubanza, Kiziba Town Council omuri disiturikiti ya Isingiro kwonka ogwo abaire natuura omuri Kakindo Sweswe, Kyegegwa disiturikiti. Obuzibu obu twine tukajaajaba Musiraamu ogu. Musiraamu ku aijire mbwenu twakwatanisa nawe kumara obwire buraingwa, abaabo tibakaijaga. Hariho obu afeerwa omwana enyima, omwana we akagwa omu maizi yaafa, twamuziika, ishe na nyina tibaraijire. Abataka baayekoramu omurimo. Titukabareebagaho kuruga emyaka ni nka 15, titukabareebagaho. Hati Musiraamu ku arwaire, twayekoramu omurimo, abataka baashonda sente, ow'omutwaro, owa rukumi, kyonka aha shaaha ya muheru ku amazire kufa, nibenda ngu batware emaiti. Abaire ari omuntu waitu murungi, abaire ari omuntu arikushemererwa abantu, abaire ari soso munonga kandi abaire naakora emirimo y'obuhingi hamwe nana okubaziira ekiharani. Abatuura nibagira ngu Naturinda abaire amazire emyaka ikumi omu kyaro kyabo ngu kwonka ku yaarwaire baagambira ab'owaabo kugira ngu babaase kumuraguriza baayanga nikwo abatuura kwekoramu omurimo bakamuraguriza n'obu kiraabe kiri ngu aherize yaafa. Amazima gari ngu baragira ngu omuntu yaafa aranura ninga araremeera. Ku ogira ngu amaani agu baayoreka hati bakagooreka omuntu arwaire, hataraza kubaho okwesharinga kwona n'okwemurugunya. Kwonka harareetagwa sente zibura, kwonka ku baabona ngu omuntu yaafa, baapangisa motoka sipeesho omu shaaha ibiri yaayahikire hanuya. Kyamanyisa ngu bamunagiriire. Ahabw'okuba torikungira ngu omuntu naarwara arugeho arembe, nibateera esimu obundi ogihindure bize, obundi oteeke omu buraaka lisiti, obundi waagyakiira ogambe mupakire omuntu wangye mumureete hanu. Reero okihurira ngu yaafa, okapangisa emotoka y'emitwaro 50 nkaaga kandi obaire obuzire nangwa siringi 2000 z'okumuteera aha mobayiro. Abatuura nibagira ngu batangariire abanyabuzaare kwanga omuntu waabo ahuriire reero bakamukunda afiire, ekintu ekibareeteire baabatabukira barikwenda ngu omuntu aziikwe omuri Kyegegwa beitu abanyabuzaare barikwenda ngu aziikwe omuri disiturikiti ya Isingiro. Mwetereza mumweta mumwereka family ngu reeba munywani waitu ahanyima. Nyowe nintuura hare nawe, nyowe nkakimanya ahu aija omu mwazo, reero omwazo bampa esimu ngu buraza yaafa. Obundi aho mpurira nibateera barwaire. Eby'okwega noobimanya nootiinamu n'akasente, kwonka mbanza mubipinga, mubipinga, eby'abantu abarikuba ba. Baine ebintu byabo nibakora bari bize, timubipinga omwayanga gw'okunteera. Bwanyima abatuura bakoreise abanyabuzaare b'omugyenzi endagaano ngu babanze baabaha transport y'okuza kuziika omugyenzi na n'ey'okubagaruza Kyegegwa baaheza kuziika eki abanyabuzaare b'omugyenzi bakozire. Obuhandiikye bw'okutwara omutumbi gwa Mister Naturinda Nicholas. Twatwara omubiri gw'omwana waitu Naturinda Nicholas Abdarakim. Ku muziiko waitu Rwakakara LC wanu, Rwakakara Ward, Kiziba Town Council. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira. Kyakikwasire ente n'omuguta.